Mae Sgidiau Fflat loafers a brogues yn boblogydd ymhlith sawl syledd fel pixie lot a olifia palmero. Ond siwt fydd dwy sydd â steil hollol wahanol i gilydd yn creu gwisg o gwmpas y sgidiau. Yn gyntaf, Cali sydd â steil marchetaidd ac yn hoff o ddillad o'r stryd fawr ac yn fan o loafers. Peth gyntaf dath i'n meddwl pan weles i'r loafers oedd sgidiau myngu. Ond ers i celebs fel Alexa Chung gwisgo nhw, maen nhw wedi dod yn boblogaidd iawn y tymor yma. Fi wedi penderfynu gwisgo'r loafers dy ffrog bach syml y 60au. Fi wedi penderfynu cadw'r wisg yn blaen achos bod y loafers yn digon o statement. Fi'n fan mawr iawn o'r loafers. Nesa, Rachel, sydd am greu gwisg o gwmpas sgidiau brogues. Fi'n credu bod brogues yn gallu fod yn eitha dynol a mae pobl yn rili ofn dan nhw. Ond os chi'n pario nhw gyda sgert neu gyda ffroc, maen nhw'n gallu edrych yn lot yn well. Mae'r belt yn cuddio'r le mae'r top y ffroc a gwylod y ffroc yn dod gyda'i gilydd, so mae fe'n edrych fel chi wedi rhoi'n top a sgert arno. Mae'r teits yn edrych fel bod nhw wedi cael eu gwisgo yn barod, sy'n rhoi'n twtsh fel rebellious a bach yn unigryw iddyn nhw. Mae brogues yn fflat a maen nhw'n rili cyffwrddus, maen nhw'n mynd gyda loads o gwahanol bethau a bydd chi'n gwisgo nhw'n byth. Un trend ond dau edrychiad hollol wahanol. Sut byddwch chi'n mynd ati i wisgo un o trends y tymor, y Sgidiau Fflat?